Kaso nakaaging Miyerkules usad na post mga kabuinan ni Juan Maximus Espartacos na naging trending sa Buhi Forum. Nakinsari mga kabuinan nakagutos adi ning 72 na reaksyon. 21 komento ag 8.7 mil na post tweets dyan po sa Buhi Forum. Sigun kay Maximus Espartacos mga ugang, nag-undertime yung ibang teacher ag mga agin sa BCS tamabata yung mga raga na tinambak kaso motocross. Maalpog kin mainit ana panahon ag lapok kin uran. Ana kaustuan ana motocross di man dapat pigibo sa property ning mga learning institute. Di man kaiba ana motocross sa mga sports activity ning DepEd. Sabi nyo principal sa BCS, di muna kuno ako magpara bura-bura, hindi ko isi ana istorya. Osto di ko isi ta kamong duwasa naman ni RPL ana nag-irestorya niyaan. Ana sabi pa niya na principal sa BCS na matagal na kuno nirang pinag-request yung raga na itinambak dahil hindi pantay-pantay ag nagkataon na nagpa-motocross. Dati nang nagi-motocross dyan sa BCS maski ang bawal sa patakaran niya na DepEd. Nguwan, ana nga, uno, napakarayo raga o lalong napakaraot. Uno, napantay yung raga, the more na agko mga tubig means hindi pantay. Uno na, ang mga batong na ubon sa field, safe dawaan sa mga agin. Uno, pwede pang magyamon dyan ng baseball, soccer, football, track and field. Tay nga tamalabata niya raga. Bago pa magpinta kasi kinontra na namon dyan gibuhon sa BCS, tago pa eskwela ang mga agin. Duwang simana makaagi nagpost ako otro na di pa pipakaray yung mga tambak. Kaya tulos-tulos ba na pinakaray pero di man talaga napakaray. Nguwan taag ko mga di magayon na resulta bukod sa bawal man talaga dyan sa na magpa-motocross. Uno daw na susunod nagigibuhon niya na LGU. Ayan, okay. And sigun man sa komento niya na nagkakapirang netizens, ag miyembro niya na Buhi Forum, basahon taman daw mga kabuinan, ading mga komento niya ding sa ato na mga netizens. Sabi ni ex-tayag, Claveria, dawa uno pang justifications na sabiyon yung mga involved sa paggibo niya na BCS Oval, na motocross event venue, ana malalinaw na realidad na dapat ako niya nakadaklan amo na salang desisyon na dyan gibuhon ana mga bagaan na aktibidad ning banwaan. Sabi man ni Milcio Resurrection, ni practice man kami dyan para sa mga kawat naman sa ibang lugar. Madarasana ana pangaran niya nabuhi kaso bagaan na nangyari, pinabayaan na. Sabi man ni Libby De Leon, unubasang anapigibo niya na sanitary inspector sa munisipyo, mananangad sa mabatang raga na itinambak sa Oval Grounds ning Buhi Central School. Sisay dapat responsable sa nangyaring aan. Unong sabi niya na principal ning BCS. Sabi man ni Tita Mariel Evangelista, dati po ading sanitary inspector, stress-free. Please, sino sila na nagpayamon yung motocross, amo man na magbalik sa dating kaayusan. Maraming paraan, bawasan yung raga, spread ag tanuman ulit ning grass, ag pag nagtalubo, di back to normal scene, a healthier educational ground. Please, no more pointing fingers, better share a hands for good. Ayan, ha? So, mauyay mga kabuinan, ha? Ading opinyon, ha? Ag komento niya ding sa atin na mga citizens. Makali sa pirang oras, mga kabuinan, puun kaso nag-post si Spartacos, nag-follow up ning post iya sa Buhi Forum. And muadi po mga kabuyanan, sigun kay Spartacos, amo po adi yung pisabing project kuno nagigibuhon sa BCS pagkatapos matuyaw yung mga tambak na raga na pinaggibuhan ng motocross. Ano sabi nyo principal, nag-request kuno si Raning raga na panambak ag nagkataon ag motocross. So sa madaling sabi, yung BCS na among nag-request, nagkataon sana na aggo motocross. Nguan, biglang aggo na project perspective, alagad kulang ana nakapost na information. Sa array alin ana fund, sisay ana implementing agency, kinauno pupunan, ag kinauno matatapos, sisay a proponent niya project. Kasuno nagkonsultasyon sa mga gurang ag sa mga teachers, pareho niya tong PTA. Uno adi, bagasan naman yung issue sa balete,
nasagin nagpaluwas ning perspective new multipurpose and logistics center tanatuyaw yung mga tambak na raga sa motocross. Sana hindi man sana study magayon kin adi madagos. Ayan. Abuan mga kabuinan yung komento ni Spartacus. Sige, basahon taman liwat ang mga komento niya ng mga netizens sa bagong post ni Spartacus. Okay, sabi niya mga komento mga kabuinan, si Manilyn Merilles, dapat po an ayuson tulos. Kasugma tabi yu sa grade 2, pamangkin ko pinapauli ning amay sa hapon, tagrabe tabi kuno ana parong diyan sa area niya na aggo mga tambak. Nagkorulog sana yu payunira, ana health ning agin nakasalalay man tabi, pakiaksyonan man tulos. Sabi man ni Mirna Arcilla Igual, uno man taana arayo di piintindi, taading sa sentro amo pirming piinitan. Ading sana yu baliti tamagayon, gustong putulon, maray sana naisalbar. Sabi man ni Adrian Faballa, anyare BCS, dati dawa ika magligid-ligid dyan sa ball ground, lauyay nguwan baga na uma, kulang na sanang tarukan. Ayan, ha? Amuan mga kabuinan, ana mga post nira. Okay. So, bueno, sa tenta daw na komentaran, agpuluson, adi nga nasabi ng issue mga kabuinan. Bueno mga kabuinan, atong nakaaging fiesta sa buhi, usad na gayud sa pinakadakkel na aktibidad ag pinakamagastos na selebrasyon ng kapistahan sa istorya niya ding sa aton na banwaan. Usad na nga ning tampok na aktibidad, amo adtong motocross race na ginibo diyan sa Buhi Central School, nakinsaari ana LGU Buhi, nagtambak ning mga raga adto sa bitnga niya na ball ground o adtong oval ground, tanganing maging mauyay ana racetrack para sa mga contestant niya ding nasabi ng motocross. Nguan, sigun sa post ni Spartacus, kaso pinagpakaray na yu tambak tapos na yu piyesta, pinatag na din niya na LGU Buhi, nagiluwas na malabata kuno niya di. Kaya yung mga estudyante ag mga teachers nag-undertime, ta hindi kayang masango ang nabata niya ding nasabi ng raga. Sa follow-up post ni Spartacus, nagbutang kuno ning karatola ning perspective ana Buhi Central School na ago gigibuho na improvement didi sa ball ground. Bueno, para sa akin, resolvera na ana problema ang aan. Kin anaraga mabata, alinen. Alinen na. Amo man sa ng solusyon eh. Alinen, ta health hazardaan sa mga kaaginan ag mga teachers. Urog na ta ago pabaga eskwela ana Buhi Central School. Magitapuson pa sana sa Hulyo. Da man baga problema, yung motocross, aga na development plan niya na DepEd kin unumanan. Ta unuman na aktibidades basta legal, da man problema. Ipasigi kin sa karahayan ning banwaan. Hindi sana di mga ugang magdulot ning health hazard sa mga kaaginan na nag-ieskwela pa dyan sa Buhi Central School. Ana nga, saari kaya alin ana nasabi ng panambak? Uno, tamalabata. Dapat gayud simbaga na din niya lokal na gobyerno ta nakasalalay ana salud niya ng mga kaaginan. Takin ana source niya di ag ana elementong nakasalak sa raga magdulot ning problema sa salud o aggo kontaminasyon. Aggo niyaan pananagutan, vote ana principal niya na BCS ag ana lokal na gobyerno. Kin hindi kayang salidahan ana panambak na raga, takamahal baganguan niya na panambak amo gay dadi mga kabuinan siguro kukuyo LGU Buhi ning low class na panambak takamahal babakalan mo paan da man guide source na LGU yung mapagkukunan. So kinuda kinta na panambak na pwedeng isalida, pwede ka mo mag-inquire sa DNR o DOH ag mga eksperto kinunong chemical treatment na pwedeng i-apply para maalin a bata. Liwat dapat yung hazardos sa mga kaaginan. Ading nasabi ng issue mga ugang, out pamanlugod magsirbing leksyon sa gobyerno lokal na bago magmukna ning uno pa man na aktibidad dapat planuhon ag pag-isipan na ning maray. Takin agwa ditundag o efekto sa komunidad, alangan among basulon mo yung mayor niya na misibis. Hindi ta pagbasulon si Juan Maximus Spartacus, usad na netizens, aktibo, aktivista, na nagpost niya di sa Buhi Forum. Takin sala man si Spartacus,
o nilubid man iyan ng istorya, pwede man iyang kasuhan ta nararaot baga na principal niya na Buhi Central School. And of course, si Mayor Lacoste niya na LGU Buhi. Sa usad kayang sibilisado ag mauswag na banwaan, mga ugang, normal na magtuyaw ang mga taxpayer sa mga gobernantes. Basta natuyaw objective, baka personal. Adto sa nang pagtuyaw sa trabaho, sa mga aktibidad, programa niya ng gobyerno, baka sa personalidad. Example niya na pagtuyaw na personalidad, na example, halimbawa kasi ako konsyal, si Ting Villadares, sobra na sa nakagwapo. Personal, di kita niyan. Pero kin si Ting Villadares, uda na ginibuhan sa sanggunian bayan, da man basang naipasang ordinansa o resolution, amuan ana objective. Ayan, pwede. So, sa tuyaw, mga kabuinan, tuyaw niya ng mga syudadano, makakarugang po o makakontribuera di sa uno man na plano niya na LGU Buhi di sa Tinabanwaan. Hindi magpararason, lalo pa kamong na dede, taan na mga buinan baka man po mga patal, agbungaw sa nangyayari sa kapalibutan. Uno daw kin agko mga bagading mayor na aktibidades in quarterly. Aring niya itong ginibo ni Mayor kaso first 100 days. Quarterly, magpabaano yan ng public consultation. Ipresentar niya mga plano niya sa banwaan. Taan na nangyayari kaya, bigla na sana mga nagibutwa. Of course, mga kabuinan masusurpresa na mga syudadano. Makikita ta na diferensya. And Diyos mabalos sa Buhi Forum, taamong nagisirbing speaker niya ng mga buhinan, tasabi niya ng mga netizens, kinpipaagi sa Buhi Forum, mas makaskas ang aksyon niya na kabuntol na gobyerno lokal. Sabi nga ni Bandilyo Newsmag Editor Tess de Lima, ta hindi mo yang magkatutuyaw, banta kamo nagpatangran sa gobyerno.